Bismillahirrahmanirrahim. Qad nara taqalluba wajhika fis sama' fala nuwalliyannaka qiblatan tarduh. Qad nara, qad tahqiq, utai qad lu tahqiq. Qad nara teman-teman ningali ingsun. Ingsun Allah. Taqalluba wajhika ing molak-malike wajah ira, sering ngingeti langit fis sama' ing dalem arah langit. Saking kepingine Nabi niki kinayah sangka donga, saking seringe dungane Rasulullah njaluk kiblat dirubah saka madhep Baitul Muqaddas ning madhep ning Ka'bah. Molak-malik wajah bisa mak mutatolian hale wong sing arep-arep ilal wahyi maring wahyu. Wa mutasawwiqan lan wong sing bronto lil amri maring perintah istiqbalil Ka'bah kelawan madhep Ka'bah. Wa kana lan ana sapa nabi ku yawat dulu seneng sapa nabi dalika ing kono-kono istiqbalil Ka'bah. Ya anda harus satune Ka'bah iku kiblat Ibrahim kiblat Nabi Ibrahim. Wali anak bulan krono saat temen istiqbalul Ka'bah yu'at ayu luwih narik ila Islamil Arab maring Islamil Arab. Dipun kula bali niki dadi zaman Nabi teng Mekah salate madhep Ka'bah. Ketika pindah teng Madinah salate madhep teng Baitul Muqaddas 16 bulan. Ya kebetulan di Madinah itu komunitas Yahudi. Jadi Yahudi sempat seneng Nabi 16 bulan karena dianggap agama Nabi sama dengan Yahudi. Jadi itu kiblatnya bodoh-bodoh Baitul Muqaddas. Sausé 16 bulan dirubah malah kan madhep Ka'bah. Nah, ketika kon madhep Ka'bah Yahudi protes. Nah, ini kula terangno. Falan wal yanaka. Nabi saking kepingine madhep ning Ka'bah, ndonga terus disembadani Allah. Falan wal yanaka mongko yakti temen bakal malingno ingsun ka ing sira. Ruhawilan naka tekse malingno temen kita ka ing sira kiblatan ing kiblat. Tarduha kang seneng sira Muhammad ha ing kiblat. Uhibbuha tekse seneng sira ing kiblat. Fali mongko malingno sira madhepno sira wajah ka ing wajah ira satra Masjidil Haram ing arah Masjidil Haram ayul Ka'bah. Di salat itu wajib madhep Ka'bah. Fali wajah ka satra Masjidil Haram. Niki niku Mas Bro kula mau cerita. Jadi ayat surat Baqarah ayat nomor Madaniyah. Jadi ayat Madaniyah itu ora iso karo maca ngaji lugu model Ahmadun ra iso. Mergo penuh polemik ilmiah. Mergo ayate kadung apa? Madaniyah. Jadi proses ayat Madaniyah kok ora kena mbok teorine lugu. Mergo wis permainane mun ilmiah niku wau. Nabi pertama teng Mekah madhep Ka'bah. Salate teng Ka'bah. Termasuk zaman wong kafir Mekah gedeng Nabi ku pas sujud ning Ka'bah dikai tele tok. Artinya sujudnya tesih madhep Ka'bah. Ketika pindah ning Madinah, mbok sirine apa? Karo Allah diutus madhep Baitul Muqaddas 16 bulan. Bakdo 16 bulan madhep kiblat, madhep Baitul Muqaddas kan pindah malih madhep napa? Ka'bah. Terus orang Yahudi pikirane Muhammad pelin-pelan. Mulak-malih. Mulane iki kan diterangno gara-gara tragedi iki ana sebagian sahabat sing murtad. Sampai ini terangno wa qadirtat dari dalika jamaatun go nganggep Nabi juga konsisten. Intinya ngene Kang Romanto, dadi nak empun ayat ilmiah. Iku ora ki politik tok, wis polemike ku ilmiah. Ini kula cerita guyon nak menyangkut ilmiah. Kula nate zaman mondok sarang rois mungkin dianggap wong paling alim wong rois. Tau ditakoki wong ora iso jawab, akhirnya tak jawab tak pisoi takoke cerdas. Sop paling abdal lu sop awal apa sop kedua? Teman tak takoki. Lho gak jujur kan. Salat itu abdal sop apa sop awal? Paling abdal kan sop awal. Bener ya? Takokane ngene. Kalau sop awal itu paling abdal, ngapain desain masjid Indonesia kayak ini? Maksud kamu gimana? Mbok masjid itu dibikin memanjang selatan utara. Jadi masjid itu konduo, biar semuanya sop awal. Enggak semuanya abdal. Tangan aja Pak Soakan. Loh ini nakal lebih cerdas. Ora sing menggurek no, karena itu melahirkan sop 2, 3. Artinya melahirkan hal yang enggak abdal kan. Aku bingung, kan iso gak mungkin ana takbire dijawab gak kena. Untung kalau cek utek tak jawab ngeten. Kalau sudah gitu, nanti yang paling abdal itu yang paling mana? Misalnya sudah memanjang selatan utara. Yang paling abdal siapa? Yang paling dekat imam. Nah, kok saya masjid gak dibuder pisan. Artinya kalau sudah memanjang gini kan semuanya sop hafal. Imam kan ini, paling abdal siapa setelah begitu tak tanya. Yang paling dekat imam. Oh, ora sing ora kon ngrubung imam bisa. Itu artinya apa? Agama nek dicerdasi rusak. Lah wong Yahudi melihat agama ngene iku. Ah, Muhammad madhep Ka'bah, paling kangen keluargane. Ke Nabi wong suku napa? Quraisy. Mulane repot.
Lah itu yang itu Mas Pur, ini mau ada Mas Pur. Sekarang para orientalis itu mengkaji sejarah kayak itu. Jadi teng Makjil itu disejarahkan bahwa Nabi itu ada saat-saat bimbang terhadap keputusan madhep ke kiblat, sehingga dia pindah ke Baitul Muqaddas sebagai ta'alufan Yahudi, ngibur Yahudi. Ke Nabi kan ngeten misalnya, ini agama kalau kamu rasionalkan, misalnya ini taruh saja di Mekah, ini Medina, misalnya ini 500 kilo, zaman itu mun, KM. Saat zaman Nabi di Mekah 13 tahun itu jelas madhep teng Ka'bah, berarti kiblatnya Ka'bah, kiblatnya. Terus ketika pindah teng Medina, neng Baitul Muqaddas. Memang banyak ahli tarikh Muslim yang memberi alasan ini. Mulane kadang Mas Bro, wong lugu kok Ahmadun luwe apik. Pokoke alasane kabeh wahyu, zaman madhep kiblat ya wahyu, madhep Baitul Muqaddas ya wahyu. Mergo nek mbok akal rusak. Kadang sebagian mufassir, ya, sebagian orang ahli tarikh menulis Nabi saat di Medina madhep Baitul Muqaddas ta'alufanil Yahud. Nggo ngibur wong Yahudi. Dan memang faktanya cara hukum samawi pun memang Baitul Muqaddas juga kiblat. Karena Palestina itu pernah banyak nabi, termasuk Nabi Isa, Nabi Ibrahim yang Palestina. Sekaligus saat itu memang ada Misakul Madinah, di mana Nabi dengan orang Yahudi itu bersekutu, ya, khalif dari bahasa Arab, mempertahankan Madinah. Mulanya ketika songko Madinah ini Nabi 16 bulan kok dikon madhep malih teng ngendi? Mekah. Iku Yahudi terus takok saku sufa mawallahum angkiblatimu lati kanu ahli. Kok saiki ujug-ujug Muhammad pindah meneh ana apa? Jadi nak agama dia akal itu rusak. Termasuk niki, nak cara hitung-hitungan akal kan enten Mekah dulu, Mekah ini adalah posisi adalah pengusir Nabi. Akhro juga orang yang mengusir Nabi. Jadi memang wajar secara psikologis untuk sementara Nabi melupakan Mekah. Mereka zaman Nabi di Madinah, kira faktor konon diusir penduduk Mekah. Iku nak buat akal ruwet. Jadi agama nak dijelaskan sampai akal malah ruwet. Makanya Allah oleh jawab ketika wong Yahudi protes, "Mat, saya ini ujug-ujug madhep Ka'bah meneh." Jawab Allah bisa enggak? Qulillahil masyriq wal maghrib. Wetan cek kulon wae Allah. Mergo kan kuwatir, kok kiblat ditentokno Mekah ya salah, karena Baitul Muqaddas nggih. Salah lan jawab Allah qulillahil masyriq wal maghrib. Wetan kulon wae pangeran. Jadi terus akhirnya pangeran gak urusan ke tempat. Cek Palestina cek Ka'bah cek. Iku Jaluddin Rumi sing dadi kiblat yo. Qalbul mukmin. Nah ini sudah masalah polemik. Mungkin ampun ayat Makkiyah Kak Ahmad Deni rapati tak terang nomor ayat Makkiyah relatif kok perasaan sampean-sampean. Orang nyai ono kromos juga ayat Makkiyah kan enak. Wong bodhe ngono mabuk ngusir. Paham ya? Jadi Nabi diwahyani kon sabar pun mboten enten polemik ilmiah sing efek psikologis ilmiah. Nah ayat Madaniyah ruwet banyak. Termasuk ono perang. Nah, akhirnya kita nerangno psikologi perang. Ono kiblat berubah. Ayat Madaniyah mungkin seruput, awalnya seruput. Mengenai pengiran dia maklumi ayat Madaniyah itu potensi dimurtadi. Mengenai kata Imam Suyuti, ya wakotir tad dari dalika jamaat. Nanti sama proses tahlil kiblat, ini terjadi murtad. Kok ijtihad sing ngeten iki mun ruwet. Pak ngeten, ana wong ini kisah nyata. Nak agama diakalon. Kula nanti tanglet itu ya. Zaman top-top Gusmi. Gusmi sering ke tempat-tempat prostitusi. Nanti tanglet itu. Gus tak cara jenengan sepundi. Jawab lagi enak Mas Bro. Kowe takok niat golek kebenaran, kok takok ape monis. Golek kebenaran tenan. Golek kebenaran gampang. Cara Islam amar ma'ruf nahi mungkar. Lah nahi mungkar paling gak kowe parek sing mbok mungkari. Kowe ape nyegah barang mungkar paling gak parek sik nak ngandani ben parek. Jadi kan ape nahi mungkar ning WTS yo ngono parek di WTS kandhani yo dadi WTS rapi. Gelem tak rapi yo terus ape. Tapi masalahnya ketika parek WTS kan potensi kita yo zina tenan. Artinya apa? Secara logika ijtihad memang masih mungkin Mas Romanto. Misalnya sampai kenal Badar Togel, kenal BTS, kenal mungkar-mungkar yang lain. Secara psikologi ijtihad masih mungkin karena awal dari amar ma'ruf nahi mungkar kan harus kenal objeknya. Itu secara teori ijtihad. Sampai piye carane ngandani nek ora parek. Padahal parek BTS sampean kudu mau pasar baru ya, pasar kembang riyen kan. Ki Mustafa terjun ke pasar kembang. Orang sing sudah mulai terjun. Lah nek sing sudah Ki Mustafa terjebak napa tergelincir di pasar kembang. Istihad, ini menyangkut istihad. Istihad ilmiah. Tapi nek istihad nafsu kan pun riskan. Lagi Jawa pro istihad nafsu standar. Jadi hal-hal yang dianggap ma'radul halak, potensi rusak kan ngedui. Sampeyan ditompo wayu, rodo,
Mungkin cara Islam tetap mau ihsan ning rondo ku apik. Dadi ngekeki mangan, nyuplai hariane apik. Cuma ketika rondo iku ayu sering karo ancekan, Ki Jawa tepat jauhi. Mergo potensi nafsune tetep dagem luwih napa? Dua lebih banyak. Tapi ki ngoten, kamu juga harus sadar justru karena terlalu istihad ngedoi nafsu. Kamu juga harus sadar, akhirnya kowe ra ihsan tenan. Ora sempat ngapi tenan. Lagi sampai nabi sedekah khawatir jamu bojomu, ya khawatir kecoba tenan. Tapi ketika kowe dikecoba ora tau sedekah tenan. Lah kebetulan ini sudah ambil LSM orang-orang sekuler. Akhirnya santri reputasinya tambah elek. Sekadar tuh LSM kadang ya kecoba tenan. Nah ini per-peran, ini istilah ilmiah. Artinya masalah ilmiah itu polemiknya bisa panjang. Gue ditonggo ayu rondo terlantar. Gue nak nuruti istihad nafsu, pancen ngedui tenan, pancen sampean wedi tenan, mbek iman pas-pasane rawang ayu kan kuwatir tenan. Oke, dari segi kamu ndak zina, ndak kecoba bagus. Tapi faktanya kamu nggak ihsan betul. Saiki misalnya orang kernet ihsan, sering ngekeki dhuwit apa terus digedak kernet iku dirabi kowe ketun tenan ya. Ora aku. Jadi ilmiah lho. Jadi masalah ilmiah ku ruwet. Bener ki sarojo iku kon gawe konsep ngilangke prostitusi lah. Ger kiai gelem ngawini WTS tuluran enggak. Lho WTS jumlahnya berapa di pasar Gebang Paris 1000. Kalau semua sini saja santri 6 itu kalau ngambil empatan ngalami piro? 6 kali 4 kan? 24 WTS sekarang sudah sunah rasul, sudah dinikah kan? Berarti bener. Lah nak santri sak jejeran kok iso entek piro. Lah ini istiadat ilmiah ruwet. Paham? Ya sama, ya gitu terus. Jadi nak nuruti ilmiah ngeten iki. Nanti sampean ndak nuruti ilmiah ditakoki. Sok paling awal, paling afdal wae sok awal. Berarti keliru desain mesin Indonesia. Mereka melainkan sok kedua, sok ketiga. Sudah desain ini. Nuruti akal. Ya repot. Mulai ini permainan kelas tinggi. Gerpo ayat Madaniyah mun ruwet kayak ngaten iki. Falan waliyan naka kiblatan tarduha. Fawal diwajhaka syatra masjidil haram. Wahai suma kuntum lan ing dalem dine ana sira kabeh khitab bil mafawal wujuhakum syatra. Ning diwae ana kowe kudu nak salat madhep ning arah Masjidil Haram, arah Ka'bah. Arah nggih mboten takyin. Nak takyin mboten saged. Takyin mboten saged. Nah, misale ngaten mawon Mas Romanto sing nate haji. Ka'bah paling banter pinten meter persegi? Wonten pinten meter persegi? Ka'bah. Ka'bah wonten 4 meter persegi? 4 kali 4 ya. Niki rungokno iku sapa Mustofa kan ora tau Ka'bah. Dadi sing wajib madhep kiblat mau arah tok Mas Bro. Mboten kok takyin. Mergo nak takyin mboten saged. Taruh saja ngene, kalau Ka'bah itu hanya 4 meter taruh saja nggih. Lebarnya hanya 4 meter. Berarti semua masjid yang luasnya itu lebih 4 meter wis gak ngarah Ka'bah. Apa meneh namun jaraknya panjang kados Indonesia. Nggih Mas Romanto. Misalnya sampean sekarang tuh ada masjid Istiqlal. Luasnya itu 10 meter. 10 meter kalau takyin itu yang Ka'bah itu berapa? 4 meter. Berarti hanya 4 meter yang kenceng Ka'bah yang apa? Yang lain enggak? Yang lain dok, ini melenceng ke Meksiko. Udah semakin jauh kan semakin melencengnya. Mulane agama nak mbok cerdasi rusak kabeh. Nak salat wajib madhep Ka'bah. Ka'bah abane mung 4 meter. Berarti semua masjid gak oleh luase ngluwahi 4 meter. Mergo iki gak pas. Rusak lah, wong nek sok akal wae kok ora iso. Asane iki mesti garis-garis pas. Berpas tetep rapat, makanya 4 meter. Rapat. Oh, tetep. Lan kula ora debat ilmiah ngoten dibantah zaman no sar. Aku ngalim mulai cilik bantah. Tetep kula jawab iya Gus masuk akal kok ruwet. Lah kowe ada kepiring pas no Ka'bah, liane 4 meter tetep rapat, akal piye tetep rapat. Ini cerita lucu, jadi ini mungkin nak baca surat Mekkah malah nak seling mati. Surat Madaniyah ngeten niku ruwet. Ya karena ada masalah-masalah ilmiah. Wahai suma kuntum fawalu wujuhakum syatra. Makna syatra ku arah. Pokoke kira-kira pada mulan mus gampang. Miring-miring sithik Allah pokoke mulan. Wa alladzina utul kitab.
Lan sak temene wong sing den paringi kitab, rupa-rupane Yahudi Nasrani iku layak alamuna. Intine ngerti sapa Yahudi Nasrani ana wis sak temene tawalli ilal Ka'bah. Jadi wong Yahudi Nasrani mestinya ngerti, tetap ngerti nak Nabi Muhammad itu memang diantara sejarahnya pernah berproses madhep Ka'bah, terus madhep Baitul Muqaddas, terus berproses lagi madhep Ka'bah. Sebetulnya itu mereka tahu gitu, cuma nggak mau ngakui al-haqqu min rabbi. Wa ma qawbi qabilin amma ya'mal. Orang ana sapa wae lan mung sing lali amma ya'mal, sangka barang sing mereka lakukan. Jadi akhirnya dia ngertinya. Niku mau masalah-masalah sing dadi catatan sejarah. Wong yang ngoten niku anate kiblate Mekah, bariku Mekah rubah ning Madinah, Madinah rubah teng Mesir. Wong Islam mau nate rubah. Nate pusat peradaban teng Mekah Madinah. Rubah malih teng kene Spanyol, teng Granada, rubah malih teng Irak, rubah malih teng Mesir. Jadi nak dunia rubah, intine ku rubah. Walai nate tene namun nekani sira alladzina utul kitab dikuli ayatin lan saben-saben bukti ala sidqika ing atase bener ira ya ahli kiblat. Umpama kafir ahli kitab mbok terangno setiap ayat sing nunjukno ala sidqika ing atase bener ira fi amril kiblat. Mata bil kiblat ora bakal anut sapa wong ahli kitab kiblat ka ing kiblat iki. Mbok yakinno kaya apa nek jenenge ra cocok tetep mboten anut. Jadi walin atal ladina utul kitab bikuli ayatin. Semua ayat kamu bawa Muhammad untuk meyakinkan sidqika fi amri kiblat. Yakinkan benerem fi amri kiblat mata biu kiblat. Mereka tetap tidak akan itu. Tapi yang ngono wama anta bitabiin kiblat. Wama antalan ora ana sira iku bitabiin wong sing anut kiblat ing kiblat Yahudi Nasrani. Kowe ora bakal iso anut. Tapi wama ba'dhum bitabiin kiblat apa? Orang notis bagian ahli kitab kelawan anut kiblat batin. Wong ahli kitab ora padha. Kiblat wong Yahudi mbek Nasrani nggih mboten padha. Wong Yahudi ning tembok ratapan. Engko ning gone wong Kristen ning Bethlehem. Mboten sami. Sama-sama ngeklaim itu kitab suci. Mulane niku Mas Bro. Kula niku setuju iku Mas Romanto. Islam paling kula pilih, paling seneng kula Islam sufi. Jadi Islam yang menghadirkan Allah di mana saja. Kok Islam anggere anut fisik nu rusak. Ya rusak Mas Bro. Ora rusak. Akhirnya fisik piye wae namung Ka'bah, Mekah, Madinah, Palestina, Bethlehem, tembok ratapan. Mergo rusak. Bener niku komentar Karen Armstrong tentang sejarah agama. Jadi repotnya kan selalu agama ini punya bentuk fisik. Misalnya sholat itu ada masjid, kiblat itu ada Ka'bah. Ketika bentuk fisik ini menciptakan kamu, ini terus repot. Misalnya kayak ngeten. Misalnya orang Mekah nakal. Sholatun fil Masjidil Haram afdalu alfa sholatin minas sholat fi ghairi. Saiki wong Mekah markai sing saiki salate arang-arang yang wakal sing doyan babu-babu. Mesti itu, aku sholat mung ping 3 tok. Umure wong kan gak ngarep 1000 tahun iki. Dadi wong Jawa wajib sholat nganti mati. Tapi nek wong Mekah sholat subuh bisa entok, kan padha karo 1000 sholat. Lah wong kan jadi agama mbok ora rusak kabeh. Wong fisik ku mbok imani, kudune logikane ngoten. Wong Mekah wajib sholat subuh bisa entok. Mergo padha mek 1000 salat ning liyane umur kan gak arah 1000 tahun. Dadi wong fisik iku mbok imani. Dawuh Rasulullah masjidku iku salat ning Masjidil Haram luwih afdal tinimbang salat liyane 1000. Coba akali ngono rusak kabeh. Tetapi nak salat ilmu ra mbok fisik ampun. Ya Allah kula madhep kiblat di Amerika karena perintah engkau. Yang ada itu Ka'amruka. Jadi kita madhep kiblat itu ora eling Ka'bah. Memang ini perintah Allah kan madhep kiblat. Pun kan nyaman kan. Allah terus yang hadir. Tidak kiblatnya. Tapi bukan berarti kita menghadirkan Allah terus bebas madhep ngetan ulan mboten. Justru itu, oke ya Allah saya madhep kiblat karena perintah engkau. Tapi mun hilang Ka'bah hilang betul. Wong kita salat ya akbar ora Ka'bah akbar kan ngoten. Cuma kita madhep kiblat tapi tetep kan Allah akbar kan. Tetep alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim ndak kok pepe madhep kiblat terus betapa tingginya engkau nilai batu, betapa bersejarahnya engkau batu Ka'bah. Kan tidak begitu kan? Tapi kapan kita jadi bodoh ujuk-ujuk sama Ka'bah yang dramatis itu Ka'bah ya? Lalu kebetulan yang tersari ayat yang dramatis Ka'bah, kita mau maju Ka'bah, tapi tidak ada dalam sejarah yang perlu dramatis Ka'bah kan kebetulan enter. Yang tetap kita agungno ya Allah Akbar, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim ya kan. Kuwi domire teng awas danten. Lah ini bener Sayyidina Umar. Sayyidina Umar tetap aja ketika fenomena syirik itu masih kuat. Setiap kali ngabung Hajar Aswad di depan umum beliau memaklumatkan alim tu annaki hajarun la taduru wala tanpa. Walau la aniro itu Rasulullah qobal tuki mak qobal tuki. Terus diterusno Sayyidina Umar merubono sajaratul ridwan. Padahal pohon bersejarah mergo BAT Nabi pas BAtul ridwan itu ngisore sajaratul ridwan pas Khalifah Umar diketok. Alasannya takut orang itu syirik. Mergo pas niku Umar wis mulai krasa.
Orang tuh merasa nyaman berdoa kalau di dekat Sajaratul Ridwan, merasa nyaman berdoa kalau di Ka'bah. Sebetulnya Allah memang bikin multazam tempat mustajab, Ka'bah tempat mustajab. Tapi yang kamu harus tahu, ada mustajab atas nama moral yang melintasi batas waktu dan tempat. Yaitu misalnya al-khusyu, ikhlas. Enggak, Quran cara versi Quran kan ngoten, donga sing mari mustajab piye? Gini ku wau, wabil asari mustafirun waktu Allah milih sahur. Terus ud'uni astajib lakum. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Jadi doktrin-doktrin Al-Quran bahwa Allah itu dekat, baik saat kita di Indonesia atau di Amerika, ini kalah dengan doktrin fisik. Kita merasa dekat Allah kalau di Ka'bah. Napa ziarah wali songo ini kan sudah nakalan, sebenarnya kita ini sudah nakalan, kalah sampai bingkai fisik. Nah, kalau ngomongnya itu nanti dikira anti Ka'bah, bukan masalah anti Ka'bah, kita ini sudah repot dengan masalah-masalah itu sudah repot. Lalu kalau senang mas berfenomena artis umroh. Bener orang soleh-soleh itu boleh soleh artis kayak nak mau fisik bener nak soleh artis teman-teman udah ngabung ngajar aswad artis blogger sempurna benar kali ya. Umpama sholatnya Ka'bah itu Abdul sa Indonesia bar atau kelasnya gak dipikir Ka'bah di jerone gitu. Gimana? Malah nak pejabat atau kesempatan apa? Mlebet. Mulane iki kudu ro, dadi iki sing mendewakan fisik cara kula rugi. Padha-padha mendewakan sik mulya Soeharto. Paling dekne kiai, paling salat jare pojoke multazam. Soeharto ning jero ne. Sak putu-putu le kedulan. Umpama ukurane fisik. Tapi untungnya Allah mboten enten ukuran fisik. Allah pirsane ikhlas ambek sahur. Bronto ning Allah ambek ikhlas. Memang kita ada aturan fisik iki wae, misale salat kudu suci. Haji kudu ning Mekah. Terus nutupi aurat kudu nganggo klambi. Aja kok pepek. Klambinan ra klambinan kok ya besok tuh kok dari bedang gitu. Ya tetap wonten aturan tetap wonten, aturan yo kudu ono. Paham gitu. Jadi agama Abu ilmiahno gitu. Jadi misalnya wonten kiai kok fanatik madhep kiblat sampean elingno karo metu. Kiblat itu pinten meter bayai. Paling kabeh 4 meter, lagi 4 meter mawon mesti diamun mbok sandur. Sandur iki kok cuma lecek. Lha ya. Nanti kalau jadi kiai ora fanatik, kaganatmu malah ora fanatik ruwet ta beno. Wa ma ba'dhum bidabi kiblat apa? Wala ini tabba tahwa. Lamun anut sira Muhammad ahwa ing gawa nafsune Yahudi Nasrani. Alladzi yad'unaka ilaiha. Kang padha ngajak sapa Yahudi Nasrani ka ing sira ilaiha marek ahwa. Mimpa dimaja kaminal ilmi, sawise ento teko ing sira minal ilmi, ayil wahyi. Dewa mula terang, pembandingnya kudu ilmu inna ka idzan naminatun. Kowe nak ngono anut Yahudi Nasrani idzan nalikane ngono. Ini tabak tahum fardun. Lamun anut sira gum ing Yahudi Nasrani fardun ing dalem parilane. Andekan fardun artinya andekan. Ora kok salat fardhu. Wae anggere fardun tengene ilmu niku artinya andekan. Nau furido itu andekan fardun. Parilan cara. Mboten fardhu kat. Wae ayat-ayat ilmiah artinya fardun niku parilan. Andekan kowe anut Yahudi Nasrani atas nama nuruti nafsu, innaka idzal laminal dzalimin. Kowe berarti wong sing dolim. Tapi nak nuruti krana perjanjian nggih wajib, mun kula baleni nggih, nak nuruti krana perjanjian nggih wajib. Alladzina atainahumul kitab, wong sing tak paringi kitab, ya arifuna ngerti sapa alladzina kuwi Muhammad kama ya arifuna abnahu, kowe ngerti anak. Itu Yahudi Nasrani tetua mereka ngerti Muhammad kok ngerti anak. Kok ki alamat atau kriteriane Nabi Muhammad terlalu jelas. Mulane Nabi mulai lahir ya digunjingno sampai entuk risalah pertama kayak Waraqah bin Naufal nggih langsung ngakoni. Mulane ngaten iki kula bulan baleni malih. Ini itu ayat ilmiah. Ini saya baleni Kang Madun iki. Zaman Nabi lahir niku umur 12 tahun dijak teng Sam kalian Abu Thalib. Niku ketemu pendeta Bukhairah. Jare pendeta Bukhairah, "Ponakmu aja mbok gawa ning Palestina kok dipateni wong Yahudi, mergo ponakmu calon nabi." Ini pendeta, tapi harus diikuti karena tidak ahwa. Dalam mengatakan ini dia tidak nuruti hawa nafsu. Tapi mereka tahu betul tentang Muhammad. Alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka sangat mengenal Muhammad kayak mengenal anaknya sendiri karena kriteria tentang calon nabi akhir zaman itu kelihatan sekali. Napa mulai sampai nak maca Bukhari, Imam Bukhari itu kan orang Soviet Mas. Jadi metodologi ilmiah itu mantap. Imam Bukhari asahul kutub ba'dal Quran itu kitab Bukhari. Ini tenggene kitabul wahyi. Ini pertama yang dikutip itu hadisnya Abi Sufyan. Jadi Abi Sufyan itu presiden Mekah musuhnya Nabi. Sebelumnya masuk Islam sampai pedagang besar sering teng Palestina. Nah, Palestina saat itu ajajan Romawi. Jadi ketemu Hercules, Hiroklu, orang bahasa Arabnya Hiroklu.
ketemu Hiroklu raja ditakoki. Ini kisah nyata. Ini kula cerita kama ya arifuna abnahu. Lah Hiroklu wis krungu-krungu. Dene ngipi ana malikul khitab, ana raja sing sunat. Padahal wong sing sunat ku Yahudi. Hiroklu wong Kristen. Mikir. Mosok sing ngalahno aku iki Yahudi. Ora. Dene takok penasihat-penasihat itu artine piye? Nah, peramal-peramal yang ramal nona iku artinya ono nabi ke Mekah. Ke Mekah itu sunat wong Arab. Kitab. Pada motor kebetulan ono kafilah saking Mekah. Itu sini ketua ya bisa jadi berdagang. Tapi itu kan diceluk. Saya aku takut. Ini bukti bahwa mereka ngerti Muhammad kok ngerti anak. Saya aku takut. Jadi kabarin yang daerahmu ono wong ngaku nabi. Nggih, ya ada orang ngaku nabi. Jadi sapa Muhammad bin Abdul. Terus tenggen mukadimah, kamatnya, mukadimah Imam Bukhari. Jadi hadis pertama teng kitab Bukhari. Takut. Bapaknya rojo tau orang? Betul. Bapaknya orang biasa. Terus sebelum dia mengaku jadi nabi, reputasinya pernah bohong nggak? Artinya sebelum umur 40 tahun tahu bodoh juga. Enggak, dia terkenal amin di komunitas kami, di kaum kami. Terus pengikutnya wong gembel atau wong terhormat? Wong gembel. Terus pengikutnya tambah apa kurang? Tambah. Dari dialog itu sampai ada pertanyaan sekitar 10. Itu Hercules itu enggak beri komentar plus. Sebelum itu Abu Sufyan belum masuk Islam. Lalu jadi guyonan. Siapa yang mendapat hidayat justru saat ketemu wong kafir. Jadi Abu Sufyan. Jadi Abu Sufyan untuk hidayat itu zaman wawancara di Hercules. Buang bertapak seganten. Terus Hercules komentar. Iya, panjang Muhammad itu nabi tenan. Umpama mbok jawab, bapak-bapak itu tahu rojo. Mesti tak komentari rojulun yatlu bumul kabi. Seseorang sing goleki kerajaan bapake. Dadi rojo wong pinter. Umpama Muhammad bapak-bapak rojo, mesti tak komentari rojulun yatlu bumul kabi. Nah, bapak-bapak rojo kok saiki dhekne golek pengaruh tak anggap wong sing goleki pengaruh bapake sing ilang yatlu bumul kabi dianggap mengembalikan reputasine bapake kan. Dadi riyen wonten kriteria umum tentang siapa sing ape dadi nabi. Kaya sakniki Imam Mahdi ngoten iki. Imam Mahdi itu kan fiktif. Cara wong sekuler malah darani sekte sing sesat, Mahdian. Mergo wong nganggep semua masalah akan diselesaikan oleh Imam Mahdi. Terus di dalam metode Jawa dadi ratu adil. Kabeh kok ana kemulut apa wae ngenteni kok ratu adil bar. Mahdi itu jenenge sapa? Muhammad bin Abdullah. Jadi repot, agar masalah fiktif itu terwebet. Jadi sebeten zaman ahli kitab yang jujur-jujur. Jadi sederhana Nabi Muhammad lahir. Polemik tentang Nabi Muhammad, polemik saya tentang apa tekannya Ratu Adil. Tapi riyen yang jujur-jujur. Jadi memang meyakini akan ada. Dan kita tahu betul saat ada memang ada betul. Buatan kados saniki Ratu Adil buatan. Orang kok simbol frustasi dipimpin sopoi kecewa harap-harap Ratu Adil. Nanti kere Ratu Adil metu. Nanti kira-kira udah ideane. Jadi makanya kamatun nggih golek itu Bukhari awal. Niku ambilkan Bukhari di sini miliknya balik mana satu. Biar sampean ngerti ya. Terus ini mun kula baleni ya. Mungkin nanti kalau sudah ayat-ayat Makkiyah saya tidak banyak menjelaskan karena kalau ayat Makkiyah itu enak. Enak Hermanto donga carane misalnya sampean dosane akeh kon donga Rabbana dzulamna di sana. Misalnya kepengin husnul khotimah ya Rabbana la tuzigh qulubana. Jadi gampang. Ayat Madaniyah pun nyata di rumah. Di satu ini. Ini tak wacana ya. Jadi alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Nah, ini kan Bukhari sing juz pertama Kang Irwanto. Sing juz pertama niki mulai pertama cerita Waraqah bin Naufal, pamane Sayyidah Khadijah sing pertama Nabi untuk wahyu. Njuk kemulan nggih. Terus yang kedua niki mau cerita Abi Sufyan pas ketemu Hiroklu Abi Mirum. Jadi niki nomor 9, nomor 1 sampai 9. Nggih niki sing dadi bukti ayat alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Jadi zaman Nabi kan pertama kali ketemu malaikat Jibril kan teguh Hira. Nabi kan wong awam umi. Roh malaikat Jibril kaget walhasil yo kemuli Khadijah sebagai tiang sing pun pengalaman umure kan pun 40 tahun. 40 selawe Nabi garwa Khadijah itu umur 1 tahun. Khadijah umur 40 berarti pinter. Catat gangsal.
Seket gangsalan, sekitar seket gangsalan kan berpengalaman, mun tetep. Ya wes, Mas kowe tak jak ning gone pamanku sing pengalaman tentang itu, dijak ning Waraqah bin Naufal. Waraqah bin Naufal ge komentare. Cung sing mbok royo apa? Oh ngeten-ngeten. Seorang yang warnanya gini-gini terus memberikan wahyu saya begini-begini, aku ora iso maca ngene-ngene sebagai komen. Terus dari Waraqah bin Naufal, hadza an-namus alladzi nazala ala Musa. Yaiku malaikat sing teko ning Nabi Musa. Ya letani dia jazan, letani aku nu khayyan. Iz yukhrijuka kaum langsung melamar. Mat, muga-muga nganti tuwek menangi kowe diusir kaum. Malah komentar pertama kan, Mat, muga-muga aku nganti tuwek menangi kowe diusir kaum. Jare Kanjeng Nabi faqala Rasulullah au mukhrijiyahum. Mosok kula kowe diusir. Nabi yo beliau kan reputasinya baik-baik saja bener. Mosok kula diusir. Terus qala na'am. Lam ya'ti rajulun qattu bimis lima cita bihi ila udiya. Wa yudrikni kaumuka ansur kana nasron azron. Ora ana wong kaya kowe kecuali sok ben diusir. Niki sing cerita nggih sama. Dadi kula waca ngene iki. La Waraqah bin Naufal nggih sama. Hatta atat di kula waca ngene. Kak Madun sing ya ibn. Jadi kula sepunten ya. Dadi kalau misalnya saya ngaji gak nambah ayam yatimu ya kula sepurane jadi ngaji ilmiah. Ben ngaji ayam ngono golek mursyid iso ngaji ilmiah. Ada akar mantap protes ngaji, Gus Ba malah hati rayem. Kowe pancen ngaji ilmiah gak dadi ayam, dadi ruwet. Pertama Pak Madun mana protes ngaji malah ruwet kabeh. Enak aja ngaji mbek mursyid. Mau corong ayat untuk swarga. Ayo enak. Gimana? Nyaman. Ngaji malah nek dadi cara dedekin apa wong tarekok pengaruhe gede. Paling enak jeneng tarekok. Nglapat lorong lapat swarga. Gua terus kalau semuanya orang itu kalau suara berapa lama? Gak tapi enak. Nak ngajinya ruwet nggak nih? Kalau mau segini komentarin. Jadi alladzina atinahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Niki komentare Sayyidah Khadijah. Hatta atat bi Waraqah bin Naufal bin Asad bin Abdul Uzza. Ibnu Abi Khadijah. Nah ini yang perlu sama nilai kan. Wakana imro'an, Waraqah itu imro'an tanas sorofil jahiliyah. Wakana yaktubul kitabal ibroni, fayaktubu minal injil bin ibroniyah masya Allah ayaktub. Wakana syekhon kabiron kod amiyah. Paham Mustafa, terutama kanggo kue kanggo Ahmad. Jadi mulai riyen Mas Pur, jenenge polemik ilmiah. Proses penerjemahan pun wonten. Jadi Waraqah bin Naufal manggon teng Mekah. Beliau itu pendeta Nasrani. Misionaris dia saat di Mekah kepengen Nasrani Allah. Tapi Nasrani sing masih ahli kitab Qoliso, masih tauhid. Tapi sing jelas wakana yaktubul kitabal Ibrani. Jadi kitab-kitab bahasa Injil sing asli Ibrani iku mun diterjemah bahasa Arab yaktubu minal Injil bi Ibroniyah masyaallah ayat. Jadi dia punya memori ilmiah luar biasa tentang Injil. Makanya dia ketika ngerti fenomena kayak Nabi Muhammad langsung paham. Oh, kowe tamat sing kirane dadi nabi. Itu berarti diusir kaum langsung paham. Tapi jelas kan wa kana imro'an tanas sarofil jahiliyah. Paham ya? Kalau ngaji Bukhari, ngaji jimat itu orang roh, ilmiah ini malah roh, padahal itu siji, jebab apa? Orang ilmiah ya. Paham ya? Jadi niki sorry dah. Wakana imro'an tanah sorofil jahiliyah. Wakana itu kitab itu biminat Injil bi Ibroniyah masuk ayat tu. Wakana syekhon kabiron kot amiyah. Usepuh puto. Terus badon itu ini bukti bahwa orang ahli kitab mengenali Muhammad kayak mengenali anaknya. Mereka ini jelas kriteria. Nah, terus diterusno mbek riwayat sing kedua niki sing tentang nomor 9 niki dia lagi Abi Sufyan zaman piyambake mimpin kafilah dagang teng Palestina. Malah ketemu penguasa Romawi. Terus wawancara tentang Muhammad. Paham, dadi riyen nak jenenge ana fenomena napa pun dadi bakasan. Di ilmiah, ora ono kiye kok Mustafa, lho dise wong ngger sepur ngeten iki menyambut ilmiah. Artinya wis ruwet. Paham ya, terus dan ini kan waktu ila maya dini mulkik fayaqtulu man fihi minal yahud fa bainahum ala amrihim utiya hirakul birajulin ursila bihi malikul hustan baru an khabar Rasulillah falam mastakhbarahu hirakul qala idhabu fangduru amustadiran huwa amlah. Dadi ngaten dekne wong ngipi ketemu wong sunat malikul khitan wong sunat iso mimpin tok Romawi tapi dekne ngerti terus takok sing sunat itu sapa jare Hirak. Jadi penasihat sing sunat gitu yang Yahudi, orang kita orang Yahudi sing
Ya tiang Arab, sono Arab sitok kafilah cekel itu sunat ora sunat wah jadi wong Arab. Saya kan gak mungkin markai kafilah iki mosok. Akhirnya takok. Saya takok. Jare ning ngono kuwi ana wong jenenge Muhammad ngaku-ngaku nabi. Nggih, anu terus niki teng iki sampai berapa halaman. Ini kalau wawas ben takdir nih. Takokane Rabbul pertama niku termasuk niki wasal tuka hal kana min abaihi min malikin. Wasal tuka hal kana min abaihi min malikin. Aku takok kowe apa bapak-bapak Muhammad raja. Fa dzakarta anna, kamu jawab enggak? Kultu falau kana min abaihi min malikin kultu rajulun yatlubu mulka abihi. Umpama bapak Muhammad raja logikane boleh kerajaan bapak Ayuna. Nana Gus ambisi ngalim paling bertanggung pondok bapak ora beda wae. Kiai kan. Nanti nak kiai nyata ikhlas. Gak ulang kiai sampai kan ikhlas. Gak badi apa ya ikhlas bi. Oh ikhlas. Kiai apik kiai pejabat kudu didakwai. Wis perlu dicurigai pejabat perlu dakwai. Sing diterusno ora disebutno ya perlu dijalui ora diterusno perlu didakwai. Ya, adane diterusno jujur ora apik terus. Pejabat perlu didakwai ya perlu dijalui bener malah. Kan jujur. Nah, jujur kan bener. Terus wa sa'altuka hal kuntum tattahimuna bil kadzib qabla yaqula maqala. Apa kamu pernah curiga bahwa dia pernah pendusta sebelumnya ngaku nabi? Fadzakarta anta faqat arifu annahu lam yakun yadzarul kadzib ala nas wa yadziba ala Allah. Dadi tak anggap Muhammad ku bener mergo urung tau goroh zaman sedurunge dadi nabi. Wong kok direputasi goroh ora pantes dadi nabi. Dadi niki wonten dialek tentang alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna. Mulane kula bulan-bulan iki. Dadi zaman Abi Thalib umur apa Nabi Muhammad umur 12 tahun pas dijak dagang pamane teng Palestina mun ketemu Ibu Bukhairah gitu. Wana am sampai nabi gak usah mau dipateni wong Yahudi. Lah logikane kan wonten ilmu kali Mas Romanto. Satu pendeta Bukhairah ngerti nak nabi di calon nabi padahal umure 12 tahun. Terus dia juga meramalkan nak mbok jak sida tok Sam itu saiki Palestina Syria mesti dipateni wong-wong Yahudi. Artinya apa? Keyakinane wong Bukhairah wong Yahudi juga sudah mengenal kriteria Muhammad. Umpama mantep orang dikenal kan aku dipateni. Jarak uwe paling ora roh kan. Iya kan? Dikhawatirkan dibunuh artinya kan nganggep calon pembunuh itu tahu. Lah ora kan jangan ora paling ya ora apa? Gak. Paham ya Mustafa ya iki jenenge alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Paham. Lah cuma masalahnya wa inna fariqam minhum. Satemene kelompok sangka ahli kitab layak tumunal haqqo. Yektine padha nutupi kebenaran. Nah itu masalahnya mau tumunal hakko ngerti tapi nutupi wa inna fariqan minhum. Saat temen sebagian kelompok ahli kitab layak tumun aktine padha nutupi sapa fariqan minhum al hakko ing hak wa hum ya'lamun khali utawi wong akeh ku ya'lamun ngerti kan. Al hakum rabbika fala takunanna minal mumtarin. Al hakku te perkara hak rabbika. Jadi masalahnya menyangkut kitman tok ngerti tapi kitman. Al hakku te hak rabbika fala takunanna minal mumtarin. Walikulin lan iku bagi sekabehane umat wijatun te ana kiblat. Wa ta Allah maliha wong sing ngongkon madhepno kiblat. Setiap umat iku ana kiblate. Lah keputusan tertinggi ning Allah wa maliha. Niki jek bantang Yahudi jek gak terima Nabi madhep Ka'bah ning jek gak terima. Mergo sangka Baitul Muqaddas madhep wis padha karo Yahudi kok saiki rubane madhep napa Ka'bah. Terus dijawab Allah tegas walikul li ummatin wijhatun wa maliha. Setiap umat iku duwe kiblat. Sing wa maliha keputusan tertinggi ning Allah sing ngatur madhepe. Jadi zaman Nabi Musa silahkan madhep Baitul Muqaddas, zaman Nabi Ibrahim madhep Ka'bah. Itu keputusan tertinggi nih Allah fastabiqul khairat. Yang penting wong kono baleban ning kaapian aja berubah ning debat. Ya itu sing ana lomba ning debat. Cara Allah kabeh manusa iku duwe kiblat. Sing nentokno wa mual liha Allah sing nentokno fastabiqul khairat. Sing penting istibaq fil khairat. Badiru ila taat wa qabuliha. Ai nama takunu yati bikum wa jami'a. Ning diwe ana sira kabeh yati moko bakal nekakno bikum lan sira kabeh sapa Allah jami'an hadis kabeh. Ayat sama hukum yaumil kiamat ning diwe kowe ana ya Allah ape nekakno hukum. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Wa min haitsu kharajta ning diwe ke metu fawali wajhaka satral masjidil haram. Arah, satra mana arah. Dadi ora kudu persis Ka'bah. Pokoke mulan.
Wa inna satamne sat tawali iku al-haqqu min rabbika wa ma huwa bil wafiqin amma ta'mal. Wa min haitsu kharata fawali wajhaka syatra masjidil haram wa haitsu ma kuntum fawali wujuhakum syatra. Li alla yakuna linnas. Supaya ora ana iku linasi kedhe manusa aliku mengalahno ing atas sira kabeh apa hujatun hujat. Mujadalatun isi perdebatan ila tawali maring mingo ila ghairi mali yane kabeh. Litan tafiyat tegese supaya ilang apa mujadalatun lakum. Apa debate Yahudi Nasrani lakum maring sira kabeh. Mingka oleh Yahud saking pengucapan Yahudi. Jadi zaman pertama Nabi Muhammad teng Madinah niku Ahmad Debuti Baitul Muqaddas. Komentar Yahudi elek. Jadi Nabi Muhammad pas teng Madinah ditakoki, "Mak, ki agama apa Islam?" Lagi belakang Ahmad Debuti Baitul Muqaddas. Komentar Yahudi elek, "Ya hadu dinana." Ngangasi sapa Muhammad dinana agama kita. Tapi wa tabiu kiblatana. Tapi kiblate padha Yahudi. Mergo Nabi kon ngakoni Yahudi mau mak agama apa Islam? Gak Yahudi gak. Kiblat tambah itu muqaddas iki iso-iso ae, Pak. Ayo Yahudi, ora Islam Yahudi ya. Ya hadu dinana tapi wa tabiu kiblatana. Dadi ayat madanya wis mulai mikir gawe ruwet. Mak iki ono ayat hadu dinana tapi wa tabiu kiblatana. Lah, bareng Nabi madhep Baitul Muqaddas wong musyrik ya krungu musyrik. Wa qaulil musyrikin. Jare wong musyrik Mekah walian. Ya da'i millata Ibrahim wa yukhalifu kiblata. Muhammad wane tenan. Nak tak takoki jare anut milah Ibrahim kiblate ora padha. Kan kiblate Nabi Ibrahim kan pundi? Ka'bah. Paham ya? Kiblate Nabi Ibrahim pundi? Ka'bah. Padahal Nabi zaman teng Madinah kiblate teng Baitul Muqaddas. Mulane zaman madhep Baitul Muqaddas komentare musyrik yo sinis. Ya da'i millata Ibrahim. Muhammad iku ngeklaim dari pengikut Ibrahim, tapi wa yukhalifu kiblat aku. Jadi loro Nabi wong nak lagi kere loro. Madhep itu kok jare wong Yahudi Muhammad kono nae. Gayane beda, tapi kiblate padha. Jare wong musyrik Muhammad kono nae, jare ya dai milat Ibrahim wa yukhalifu kiblat. Repot menjadi pemimpin. Kok jadi pemimpin kok ceritane hikam ngoten niku paling bener. Hikam cerita, wong anut omongane wong ora ono bare terus cerita wong numpak khimar niku. Numpak khimar bapake numpak wes aja, kowe aja nurut omongane wong. Mosok lek omongane wong ra diturut, omongane wong edan kabeh. Lagi kepen ro nggih. Iku nunggu khimar bapake numpak liwat pasar. Wong komentar, "Bapak sing rakan anake kangelan kon nuntun bapake penekan pendengaran numpak." Kurang ajar. Anake kon nuntun bapake enak-enak numpak. Jadi bapak kurang ajar, enak-enak numpak anake kon nuntun. Saya gentenan, ya cuma saya numpak sing nuntun wong. Anak sing kelangan bapak kon nuntun. Dene enak numpak. Yo sakire. Wes numpak kabeh. Akhirnya ibar sitok supaya loro. Terakhir Bang. Nonton kabeh. Ibar sitok nonton wong loro. Cangkem memang. Antine udah mongane wong ora ono sing bener. Ya kan Nabi Muhammad iki. Jadi Yahudi ya Muhammad iso-iso ya satu dinana atau ya tabiu kiblat anak. Nah ini benar cerita kula ya. Jadi memang Nabi pernah madhep Baitul Muqaddas 16 bulan. Nah, itu jadi masalah. Cara Yahudi ya satu dinana wa tabiu kiblat anak. Cara musyrik gentenan yadda millata Ibrahim wa yukhalifu kiblat. Illal ladina dalam minum sebenarnya gak tekno dari ini ayat ini li ala yakuna linnas alim hujjah ben gak tekno wetan kulon wae Allah terserah aku dari Allah. Jadi Allah ya kaku hati jebule. Bareng Yahudi komentar elek musyrik kan terus Allah komentare ya elek pisan. Mengenai istilah qul lillahil masyriqu wal wetan kulon wae Allah terserah Allah. Seperti rupa. Illal ladina dalam minum kecuali wong sing dolim sodu si fala takhsyau ora usah wedi mereka. Waksawani lan wedi sira kabeh ning ingsun. Bali utima wis wedi ning aku kate omongane wong. Ning aku kate omongane wong. Kalau sampeyan misalnya kecoba seneng rondo, karena saya pikir wong mas beromongane piye, sebenarnya aku ora zina, cara apa ora zina, sampai tak kawin, timbang zina repot. Kadang saya kira repot, buat di komentari wong poligami, tapi zina tenan, selingkuh tenan. Artinya hukumnya Allah dikalahno tenan. Sing apik yo, sing apik sing ora salah iku.
Terus ana wong nakal, "Waya ini jalan tengah seperti Razino beda tok tapi mboten gawe cangkemmu." Zaman akhir dosa kan zina ya. Beda tok motok dosa. Mbok ora. Hukum itu kayak pala tak suatu macam wedi sira kabeh ngomongake wasoni wedi sira kabeh ning ingsun. Kabeh omongane wong ora. Kibar sitok bener wong loro, sumpah wong loro ora kena. Sing bener piye? Ora ono sing bener. Wali utimati mati alikum wal alakum badat. Dari kumpul mertua ya. Kumpul suwi ra pisah-pisah dari anak bapak ya, bapak. Barang gak kumpul dari orang rumah wong tua, repot. Sama di ibu tua ya. Kumpul tua orang kumpul di rumah tuh kurang ajar. Nanti kumpuli kumpul tukaran be bojo, repot bener di. Dari nak kumpul ra tukaran be mantu. Gak kumpul dari wong tua-tua ra kumpuli bener. Sing bener, ini tangkeme wis ra bener sih ra. Hukum ngono ora ono bare, tinggal sampean di kiai. Dan anak Pak Yai boten. Tapi urusan politik. Urusan politik lah dawuh kiai. Bingung kan? Gak derekno kiai ne, derekno urusan politik. Orang melok-melok iku krungu bingung kan. Akhirnya dunya. Ya senine dunya bingung iki. Kula nak ndonga mek pangeran ngoten Mas. Dadi ya Allah. Kula bingung pancen layak. Sing pantes ra bingung jenengan tok. Mboten nomor kula bingung nganti mati mboten nomor ora masalah. Nah, itu kan mana nyaman kan kita muamalah ke Allah ngoten. Itu akal-akalan Mustafa. Iki saiki bingung, dia ini ngaten. Terus nyesal tuh bingungnya. Zaman saiki lara kabeh. Ora masalah kan manusa loro, sing ora pantes loro pangeran. Jadi kita kudu niku Mas Bro, harus punya keberanian jiwa menghadap Allah ini tulus bahwa kita ini tidak bisa apa-apa. Jadi termasuk memaksakan tahu itu keangkuhan. Terus karuan Allah wis duwe hukum sing iso dirubah ini alamu malah talamu. Selawase aku ngerti apa sing kowe ora ngerti. Zaman malaikat protes ini jailun jelas di khalifah jawab apa piye? Aku ngerti kowe sing ora ngerti. Ya padha iku wis ketentuane Allah. Ono kiai PKB, P3, ono kiai Markai, PKI, ono kiai Ngwil, itu keputusannya Allah. Sampeyan bingung enggak masalah. Kalau ana Pak Yai urusan politik, ana itu kiai kula bingung enggak apa-apa, nek mati mawon bingung. Ya Allah kula bingung kok seneng lah. Apa seneng? Sing bingung mboten jenengan, mantus mawon lho, mana nyaman. Allah ki rido. Sampeyan ki nyaman. Lho kula sering ngarang tradisi iki biasa. Sing pantes ra duwe apa jenengan. Kula ki biasa ra duwe apa. Enak kan? Urip nyaman mawon. Bahaya aku ini. Lho ki pancen ngoten, cara apa kan ngoten, enggak apa-apa. Iku angkuhe sampeyan, memaksa semua hadir sampeyan ke sampeyan, angkuhe sampeyan. Kepengen kabeh ngerti Mas, kok Mustofa, kepengen iso jawab. Problem iki, pondok iki ngene larang, pondok iki murah. Larang murah kaitane iku jebule kadun nafsi, kaitane anak mondok iya to. Misale kira anak mondok kan ora jebule mikir awak gayane mikir pondok. Dari iki artine wong ujug-ujuge kadun nafsi. Kepentingane dhewe. Lah sampeyan cara apa kan nyaman mawon. Gusti kok ape mondok anake ora di dhuwit. Iki biasa Gusti ora di dhuwit. Ajine ora pantes. Beres malah nyaman kan. Gusti anakku kok bodoh pantes mawon pancen anakku. Ora pantes ada anak jeneng. Nyaman urip. Kula ora tau tak pikir. Jare Gus wae wong alim ora model ki ora tak pikir ana wong Rembang. Kula nanti tangkleti. Kula sering ra ketunan nak mulai balik niku. Wonten penggemarku bertanya. Gus kula ngakoni jenengan ngalim. Itu sering ra ketunan. Ora ketunan itu cara kitab Ibu Muruah. Itu kok repot-repot. Nah, cocok terus lagi dhewe aku kok repot. Kula murah. Seneng kok repot. Mikir deh akhirnya. Nggak aku tak pikir, maksudnya kalau di pengaruh orang tak pikir, kok temen deh. Bener kok repot. Udah sampai nado, sekarang ide lah udah kan selesai kan. Sampean mbek apa nggih ngoten. Dari misalnya sampean Mustafa ya fenomena tingkah kiai saiki. Si A ngene si B. Sampean kok bingung lha opo? Wis rasa bingung ora jawabane iki biasa manusa. Minal jahil kan biasa cara Allah kan sekarang ini alam malah ta'ala. Muniki kersane Allah ono alam. Ini alam Allah malah ta'ala. Sumpah kabeh kersane pangeran ngono. Mengenai kabeh kalah mbek pangeran. Jadi hukumnya Allah itu kali, wonten hukum dengan hati amar ma'ruf nahi mungkar. Itu hukum sing amar ma'ruf nahi mungkar. Sali roh mungkar kon ngandani, roh ma'ruf kon nglakoni. Ana hukum keputusannya Allah. Mulai zaman Nabi Adam itu ana amar ma'ruf nahi mungkar. Tapi saat itu juga apabila Habil saling bunuh.
Perzinaan yo ono mulai dibisik. Artinya apa? Ono hukum dengan arti ketentuan. Jadi semua niku kersane Allah ngoten. Mulane Mu'tazilah iku protes bagaimana Allah itu menghendaki terjadi perzinaan tapi saat itu juga ono azab. Mulane cara Mu'tazilah kan ngingkari bahwa kejelekan iki iradatullah. Nah, ini kisah nyata. Imam Sanusi itu Singarang Mulbaran itu. Kitab tauhid paling hebat yang diakui kan Imam Sanusi Mulbaran di Singarang Mulbaran. Dua tahun gue Mu'tazilah. Walim ya. Podo Sufine, podo Ikhlasih Muhammad Mu'tazilah riyen. Dua bab. Allah itu tidak menghendaki kejelekan karena kan lucu, kejelekan itu kan dilarang Allah, masa dikehendaki kan tidak adil. Menghendaki untuk disiksa. Jadi Imam Sanusi ya ora elek apik kabeh kehendaki Allah. Nah, terus Imam Sanusi pinter nek takok ngene ae, nek ning alam raya iki ana sesuatu sing gak dikehendaki Allah. Berarti ada sesuatu yang di luar kendali Allah. Dan kita juga akan bingung. Masa ada sesuatu di luar kendali Allah? Ya orang kabeh ono kendali, artinya sampai sesuatu kendali Allah. Lah iya. Tapi ketika bayangno termasuk pasar kembangan yang masuk kendali Allah repot. Iku tuh gale ngene. Manusa iku ciptaan Allah paling sirun, paling rahasia. Pas ngaji enak ya Mustafa. Jadi manusa iku sirruwa kan ngoten ana kitab-kitab. Allah kan gawe manusa waruhum minhu, termasuk Nabi Adam aditya waruhum minhu. Yang ngendikane Allah te malaikat kan, aku gawe manusa. Fa idza nafaqtu ruhi fa qau lahu sajidin. Ketika aku niupno rohku fa qau lahu sajidin. Nak kowe ora ono hadun nafsi musuh. Zaman Maskur ngaji gak ono hadun nafsi, Pak. Iya, manusa pancen sip tenan makhluk paling utama ngene iki. Tapi nek ono hadun nafsi, sampean mesti jaga. Mbek tanggam sebut gigit iki. Oh, iku. Oh, terhormat. Keberatan. Gimana? Karena sudah ada hadun nafsi musuh. Iya betul. Sampai saat ngaji manusia itu diahsani takwil, manusia itu abdul makhlukot. Tapi tidak ketemu musuh, mangkal tenan. Ya bener kan aku berterus ini kena hadun nafsi. Nak bus itu kita hargi ini, nak bintang kita ni kau orang. Jadi serempak. Jadi hadun nafsi ini yang sebetulnya menggerakkan kita. Ya bodoh sampai saling ngaji. Maka awal sing suwaber. Ini kau bayangno kancam makrab lagi salah. Sebuah kodokan salah, sama ini sabar tenan kancang makrab. Tapi nak ketemu tangga, sing sedurunge nganggep gue melarat sering lecehno sampean. Sama kok kasusnya Mustafa, gue mantau tenan. Bayangno tak kok sabar, roh tok sumpah mripat ngeluh. Kok bayangno sabar, roh tok ngeluh. Lah jangan-jangan hidup kita itu gitu, yang mendikte kita ini tidak amruwa, tapi hadun nafsi. Kita ya hadun nafsi tenan. Nah tadi lah berkutik tenan, kita ada nafsu lah berkutik tenan. Ini contoh paling gampang ibu nani konjol puluh. Nak bus cek kita harbi. Lalu kira aja nafsi, ikhlas tenan. Sampai rawong gak pakaiannya gak Islami. Nah ayo ikhlas tenan, gak protes tenan. Artinya lupa dodo melanggar aturan Islam. Roh togel sampai gak terima, itu gak Islami, togel gak Islami. Rawong aja kan cek, itu gak Islam itu. Kok gak nyesal lah, kok gak perundang-perundung. Itu artinya apa? Ya hadun nafsi kita itu kuat. Memang ada pengiran bisa ngilani manusia. Sepiro manusia. Ada cara Robi Adawiyah sampai ngendikan umpama manusia istighfar wa istighfaruna yahtaju ila istighfar. Umpama wis istighfar, ini cek butuh istighfar. Istighfar kita repot. Misalnya ngaten Mas Sur. Sambil kepengen untuk duit kau pejabat. Sawangannya nyaman kita istighfar pun tak berhentuk. Padahal itu bagian dari dosa. Misalnya kau bantu duit kau pejabat, ngerti duit kau togel bahwa untuk duit 1 juta. Enggak proses salah di duit rakyat atau tak pangan dewi. Enggak istighfar. Astagfirullahaladzim. Tapi istighfari krono tasaruf duit itu. Artinya ini pengadilan sampean. Umpama taruhannya di sepuro kon balik itu ya benar. Tapi istighfari pesakalan. Sampai berbodoh di bawah. Terus untuk mobil untuk suge. Syaratnya tobat itu kan mencabut segala yang pernah dilakukan. Mesti sampai istighfar ya. Sepuro tenan duit 1 juta yang belum jajan ke nafkah anak bujuk. Mau bayang dong ini. Misalnya Allah nyepuro tapi nak duit balen ya benar. Artinya padahal itu yang hukum. Hukumnya duit era bener dibalain. Tapi kita karpe rasa dibalain istighfar juga kan tetap ngono. Nilai kita kan ngono. Ya sama kita dengan perempuan ya kayak itu.
Wong Islam mayoritas itu tetap seneng aja, ono suasana yang tadi, wong double terus. Tapi kita istighfarnya ditompo. Tapi itu keberatan. Wong Islam Indonesia keberatan. Udah cakaran kabeh keberatan tenan. Jadi artinya apa? Saat kita istighfar ya hadun nafsi tenan. Oh, itu mulai nak sama ngaji kitab tasawuf sing atus Rofi Adawiyah sampai ngendikan wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Bahkan saat kita istighfar, itu ya yahtaju ilal istighfar. Kan istighfar kita yang mengandikan Tuhan masih kayak itu. Misalnya nih sampean bermateni wong, contoh paling ekstrim. Karena kita yo tobat tanpa hukum kisah kan nonton cara kasarane kan nonton. Kepingin sampean disepuro Allah tanpa hukum kisah. Sampean berzina, tetep nakal. Maksudnya senang disepuro tanpa hukum rajam kan. Artinya apa? Allah kok kalah? Nah, padahal kita tahu atas nama kealiman kita tahu nak hukumnya qatlu qisas, hukumnya zina raja. Tapi tetap aja kene kepengen gaya jalan pinta. Istighfar tok terus dirasa kisah terus rajam. Mulane ketika Ma'is Al-Ghamidiyah kasus pertama zina ning sahabat terus yo ngrajam. Nabi nangis tenan. Ma'is kan zina. Padahal kan matur Rasulullah ya Rasulullah ini kok zina itu. Terus dari Nabi, engko nangis pidok is. Buat terzino tenan, gue kan ngambung dok, lalaka kau bantu, gue kan ngambung dok, buat terzino kulo zino tenan. Barengan kan karena sudah ikhtiraf kan wajib ditegakkan hukum ini gue dirajam. Saat dirajam kan sebagian sahabat ngajak nang firman, wah Ma'is bisa gis wong nakal, jadi ngantemi waktu gue ambil emosi, monis Ma'is wong fasik. Tapi apa komentar Rasulullah, umpama imane Ma'is ditimbang ambil iman kafir, dua imane Ma'is. Jarang orang punya keberanian minta diampuni Tuhan plus sesuai hukumnya Allah rupane rajam. Ayo kiai sopo iki ana properti wani tobat be Allah tentang duit coba plus taruhane kon balekno. Mobil siji. Orang mobil gue 500.000 lah apa. Jarang uang tobat dari zina sing memang itu memang menyerahkan diri Rasulullah. Sampai Nabi nangis ya. Ngeri ya. Orang masalah. Ini masalah umum. Nah ini memang berat. Tobat yang sesuai hukum berat. Padahal sampai mau saatnya tobat kan itu mengembalikan hak adami. Kan nggak tahu. Karena kita terjalan minta. Misalnya saya gede, orang tuamu raja cocok. Mas Tira cocok mau milih-milih cocok, tapi nak nganti konsekuensi kabeh yang pernah diberikan orang tua atau yang akan diberikan orang tua balik nawani ya. Itu keberatan kan? Terima cocok. Terima cocok kan? Taruhan itu kan? Artinya menurut saya gak wani kan ngadepi hukum real. Nah mulai nih istighfar, istighfar benar, istighfar menjadi nakalan, ternyata istighfar gitu. Jadi ya Allah astagfirullahaladzim, pulau kok doyan subhat, doyan apa? Cara pengiran sengak, lihat ngerti subhat balik, itu keberatan kan? Maksudnya jenengan sepuro, nggak usah balik. Negatifnya tetap ngono kan? Tapi ini mau cerita ilmiah, rasa boleh kona hati. Aku lah orang fanatik ngoten. Aku rasa pikir, aku lah rasa pikir katanya. Para tasawuf maksoni wa ditimani mati alikum ala alakum dah malam.